صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الواهب العطية، والصلاة والسلام على خير البرية، وعلى آله وأصحابه ذوي النفوس الزكية. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأوسطين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث: من صلى علي 1000 مرة، وفي رواية أخرى في يوم، لم يمت حتى يبشر له بالجنة. صدق الله العظيم وصدق النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Hadirin sidang jamaah majelis ilmu yang dimuliakan oleh Allah. Nyang phon that-that, mari kheueh bubena pujoe, pujoe Po keu Po, Peujak Allah keu Allah. Peujak Allah keu makhluk. Peujak makhluk keupada Allah. Peujak makhluk keupada makhluk. Bak bandum pujoe nyan meuwoe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah saboh zat nyang wajéb wujud, nyang la sanin fil uluhiyah, hana jeunèh dua pada keutuhanannya. Allah nyang maha di atas segala-galanya. Allah nyang dihajati semua sesuatu selain Allah kepadanya. Allah yang tidak berhajat Dia kepada sesuatu selainnya. Oleh Allah merupakan lisan yang tidak akan barakah bila dari lisan itu tidak keluar kata-kata puji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap perbuatan, setiap perkataan yang tidak dimulai dengan puji kepada Allah, maka perbuatan itu, maka perkataan itu, maka sesuatu pun itu akan hilang barakahnya. Segala sesuatu puji itu adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makhluk dipuja makhluk, pada hakikatnya puji itu adalah milik Allah. Kita selaku makhluk, jangan sekali-sekali merasa bangga ketika dipuji. Jangan sekali-sekali naik ketika dipuji. Karena pada hakikatnya, puji itu adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan naik ketika dipuji, begitu juga sebaliknya, jangan merasa rendah ketika dicaci. Berprinsiplah seperti prinsip macan ataupun harimau yang berjalan di tengah hutan. Mak, mak, bék meurasa naik ketika dipuji. Meuseu ureuëng droen neupujoe lôn malam nyoe geutak ganteng teungku nyan. Bék neukhém sabab bak awai na lôn kheun, miseue. Miseue, ilôn na cit kaca i rumoh, kayém cit lôn droe. Ka, meuseu ureuëng droen neupujoe lôn geutak ganteng bak teungku nyan. Ka, hakikatnya itu milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meunan cit peue-peue laén lom dipujoe geutanyoe. Hakikatnya puji itu adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, selawat bergemakan salam tiada bosan-bosannya, dengan hati yang ikhlas, dengan hati yang dibalut dengan kerinduan, kita lantunkan, kita sajikan kepada seorang kekasih Allah, seorang yang begitu kita idam-idamkan, ingin sekali mata ini melihat wajahnya, ingin sekali tubuh ini memeluk tubuhnya, ingin sekali tangan ini menjabat tangannya. Mudah-mudahan apa yang kita inginkan kelak akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah. Geutanyoe teumasok makhluk nyang luar biasa, ureuëng syik lôn. Tom han takalon Nabi? Na tom mak han takalon Nabi? Hantom. Lé geutanyoe hantom peureunah taeu Rasulullah. Geutanyoe hantom peureunah tadeungoe dakwah langsong dari Rasulullah. Kita belum pernah bertatap muka dengan Rasulullah. Tanyoe lahé bak kurun zameun nyang cukôp ka akhé ka. Tetapi luar biasanya kita, kita begitu yakin, kita begitu cinta terhadap baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kecintaan yang masih berbekas di dalam jiwa sanubari kita kelak akan menjadi sebagai benala untuk Rasulullah mengenal kita di padang mahsyar nantinya, sehingga dapatlah kita syafaat daripada beliau. Amin ya Allah, amin ya rabbal alamin. Kemudian, selawat bersamakan salam pula kita hantarkan kepada al dan sahabat beliau sekalian, yang mana oleh al dan sahabat ini yang telah mendampingi Rasulullah, menemani Rasulullah, baik di siangnya maupun malamnya, baik di kala sukanya ataupun di kala candanya, baik di kala senangnya ataupun di kala lukanya. Begitu setianya para sahabat di dalam menemani, bahkan sampai mempertaruhkan hartanya, mempertaruhkan nyawanya sekalipun demi membantu Rasulullah di dalam menyiarkan agama Allah di atas permukaan bumi yang sangat fana ini. Sehingga trohlah agama nyan hingga bak geutanyoe uroe nyoe. Dan budaya nyan, alhamdulillah, sampoe 'an uroe nyoe mantong berbekas, khusus jih inoe lam sagoe krek krok nyoe, yaitu bak tanoh gampông Anoe Itam. Luar biasa. Nampak mak keukompakan bak ureuëng geutanyoe di dalam memeriahkan, di dalam melaksanakan, membuktikan kepada Allah bahwa kami warga, kami penduduk Anoe Itam sangat cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan itu akan menjadi penolong, itu akan menjadi saksi nantinya, sehingga syafaat yang kita nanti-nantikan dari Rasulullah akan berpihak kepada kita. Amin ya Allah. Kemudian, selawat bergemakan salam pula tidak lupa pula kita hantarkan kepada para alim-alim ulama, para tabi' tabi'in, ulama yang mutaqaddimin dan ulama yang mutaakhirin yang muktabar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan sampai kepada amsal fal amsal. Nyang uroe nyoe ureuëng syiek lôn, nyang uroe nyoe gurée-gurée lôn, ulama, khusus jih di bumoe Aceh nyang geutanyoe cintai nyoe. Meunyoe kheun ureuëng tuha sagoe kamoe ka lagée panyöt lam langét. Na sidroe dua teuk, na sidroe sapat teuk, teutapi ka lagée panyöt lam langét. Baroesa ban lheueh geucok lé Allah salah sidroe ulama syiek nyang na di tanoh geutanyoe. Tameulakée bak Allah, seumoga beliau dipertempatkan di sisi Allah di tempat yang selayak-layaknya. Na tinggai sidroe dua teuk. Meunyoe rot blah keudeh gunong, na Abu Kuta sidroe teuk. Meunyoe keunoe daerah Aceh, Aceh Besar Kota Media, na Abu Lediti sidroe teuk. Meunyoe taeu keudeh barat selatan, na Abu Mawardi sidroe teuk. Tinggai sidroe sapat teuk ureuëng syiek lôn. Meunyoe andai kata ulama nyoe hana lé di ateueh peurmukaan bumoe nyoe, Keujam. Sunggoh mak, sunggoh geutanyoe hana hi ureuëng meusidroe. Teupatéh Tuhan. Meunyoe kon kareuna na ulama di ateueh peurmukaan bumoe nyoe, sunggoh geutanyoe neupeugah lam hadis kal bahaim, saban lagée binatang. Saban lagée binatang. Meudum na ulama mantong na cit sidroe dua nyang rab-rab saban, hana saban. Rab-rab saban ngon binatang. Tak salah-salah. Pakon? Meudayah mantong teuh. Pakon rab-rab saban ngon binatang? Hantom geujak, hantom geujak, hantom geujak. Meunyoe mantong teungoh na ulama sidroe dua teuk, mantong na ureuëng além sagoe-sagoe geutanyoe mak. Sajan-sajan geutanyoe han tatem tajak tueng iéleumé, han tatem tajak peutoe droe ngon ureuëng além. Biet ureuëng ajai geutanyoe. Nyoe basa kamoe biet hana utak. Mudah-mudahan warga gampông Aneuk Itam nyoe Pancik teumasok dalam tullab wa tullabah semua, peununtut-peununtut ilmu banmandum. Boh ureuëng inong, boh geutanyoe ureuëng agam. Mai teungku kamoe ka lheueh meukawen, nyoe kon ceurita meukawen, Bu. Ceurita mita iéleumé. Meuteu'oh meunyoe ka lheueh meukawen hana mita iéleumé lé. Igoe ka lheueh meukawen mantong lam dayah. Goh lom, goh lom kawen. Kon kayée awak sagoe jih. Watée peugah ka lheueh meukawen na nyang kayée sagoe jih. Lagée na nyang ka beurharap. Kemudian, neupeugah lam saboh hadis, "Man lam yahzan li mautil alim, fahuwa munafiqun." Lhée goe neuulang-ulang lé Rasulullah, "Munafiqun, munafiqun." Soe-soe mantong nyang hana meurasa geulisah, nyang hana meurasa gundah deungon sabab wafatnya alim ulama, keutahuilah, lhée goe geucam lé Rasulullah keu ureuëng teuseubut, "Munafék kah, munafék kah, munafék kah." Kon cilét urusan. Hana meurasa geulisah, hana meurasa seudeh deungon sabab wafatnya para alim ulama. Keutahuilah, Rasulullah nyang kheun keu ureuëng teuseubut, "Munafiqun, munafiqun, munafiqun." Munafiqun, meunyoe hana itaubat, bék ya harab teungku tamong lam syeuruga. Beurhati-hatilah. Nyan hana meurasa gundah, apalagi teungku deungon sabab wafatnya para alim ulama. Mereka merasa gembira, mereka merasa bahagia. Nyan cit ka musibah rayeuk. Musibah rayeuk. Na sabab, na sabab. Nyan peureuté-peureuté nyang beunci keu Ahlu Sunnah wal Jamaah. Watée wafeuet abu-abu dayah, pimpinan-pimpinan dayah, seunang ureuëng nyan. Ikheun, ikheun. Peureuté Abu Furaihan, neuturi Abu Furaihan. Na tom neuundang keunoe Sabah? Ha? Tolong nyang tumbon-tumbon nan sidroe teuk. Soe nan keutuwoe keu ilôn? Nan beu-o bak taingat, bèk lé tapeugah. Meunyoe jumoh kuturi. Ah, baroesa lôn kalon bak sosmed na iék kapai jak keunoe, nyang keupeue na? Soe nyang undang keunoe? Ha? Nyang peureuté hanjeuet meuseulaweuet keu Rasul, peureuté hanjeuet peugah maulud. Soe nyang undang keunoe u tanoh nyang mulia nyoe? Nyoe tanoh-tanoh aulia nyoe. Soe nyang undang keunoe? Peugah teuga bak wali kota, keu depan hanjeuet na lé, Abu Furaihan hanjeuet lingkeue laôt lé jak keunoe. Miranda, Miranda na? Nyoe hana salah nyoe, maka beutôi-beutôi that meunan jih. Nyan hanjeuet lingkeue laôt lé keunoe Sabah. Apalagi ya undang keunoe sagoe-sagoe aneuk itam. Nyan pantang bagi cit. Nyan ingat aku. Meunyoe tateupeue troh keunoe sagoe aneuk itam, bagah-bagah buet kapai keunoe jok kujak. Kré barang ka kré, ban barang ka ban. Apa ngon idai idam. Ka. Kemudian, nyan kapah ka angén teuma teuh lôn. Bunoe angén dak likot, padahai ngon peudoh lôn. Han keunong lôn. Soe leubeh ganteng mak atan dideh nyan? Ha? Ha? Nyoe origi produksi pabrik asli nyoe. Meunyoe jih kana editan bacut. Ka keunong filter meunyoe kheun awak inong. Tapi lôn meukeunong jih geuh. Ka. Nyoe malam baroe geulhat ma. Udang keu bak sagoe jih sidroe bukan lagak goe sia. Ha. Nyoe kon sombong nyoe, tahadus bi nikmah, ka salah-salah ya. Jih watèe kuseunyum mamèh jih. Bukan lam lagèe tu, ma. Ha, ayah mamèh ya. Ha? Nyang keu mamèh ngon na tangen tu, lain hana lé. Habéh uroe teut ujeuen rhah angén pun, hana lé. Buka apa? Buka keunong. Kemudian, takzim wal ikraman ulôn tuan nyang sea'la-a'la jih. Yang pertama sekali, kepada Bapak Geuchik beserta dengan seluruh staf jajarannya nyang cukup terharu ulôn tuan mak bak geupeutimang kamoe. Luar biasa. Keudeh u sagoe jih han geubri jak ngon honda, takot keunong angén teungku. Sang-sang teungku jak hanjeuet keunong angén, padahai udeb di lam uroe sabe. Geuyue ék moto. Malam baroe mak kan, nyoe keubiet lôn peugah kon haba buhak. Lôn lakée éh ateueh balée nyan. Peugah lé Pak Geuchik, meunyoe mantong nyoe Geuchik, hanjeuet lagée teungku ya éh keunan. Jih pat ka lheueh peugah villa Pak Geuchik. Keudeh ya éh. Gak cit teuma deungon tu. Padahai nyan kutéh Pak Geuchik teungku sigoe kon. Ya, meunyoe geukheun jeuet ju inan ka, hana cara Pak Geuchik. Masa teungku dakwah inan ya éh. Laén jauh keulingkeue jak keunoe, ka jilet-jilet. Ka. Luar biasa, Pak. Pengorbanan, antusias dari Pak Geuchik, staf dan jajarannya, kemudian panitia, kemudian warga yang luar biasa. Semua itu adalah membuktikan bahwa kita cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hana sia-sia, hana sia-sia ureuëng chik lôn ata nyan. Singoh akan deuh taeu, akan deuh taeu. Uroe nyoe lé geutanyoe mampu tasumbang cuman 11 boh iték jruek. Nyan teungoh deuh tacok syafaat nyan. Geuturé tanyoe lé Rasulullah. Nyoe watée 12 uroe buleuen watée ulang tahun lôn jih na jimeuseudeukah 11 boh iték jruek. Keunoe, keunoe gata. Keunoe gata neuk, keunoe gata nyak, keunoe gata. Geuhôi lé Rasulullah, geuturé lé Rasulullah. Hana sia-sia ureuëng chik lôn keuneuk peugah. Kemudian, kata takzim ulôn tuan kepada perangkat gampông, tuha beuet, na tuha lapan, tuha lapan. Kemudian, kepada teungku-teungku lorong, baik teungku lorong lama ataupun teungku lorong barô. Lôn teupeue lama ngon barô, tanyoe geusah lé teungku lorong. Seubeuna droe lôn hana lôn teujeuet duek inan sabab bai lanti tau. Oh, berarti ban terjadi pergantian jabatan. Ha, baru urang. Jadi mandua tabri penghormatan. Sebab ureuëng nyan teungku ka berjuang demi gampông geutanyoe nyang sangat geutanyoe cintai nyan. Kemudian, penghormatan ulôn tuan, kata takzim yang penuh dengan keikraman kepada Imum Syik Masjid, Imum Meunasah beserta bileue-bileuenya, dan juga penghormatan ulôn tuan kepada seluruh warga gampông Anoe Itam, nyang gampông jih cukup jarak, cukup luwah. Lagée ubé nyang ka lôn jak-jak, gampông Anoe Itam nyang paleng luwah. Nyoe sagoe-sagoe kamoe gampông ék tempuh deungon jalan kaki. Meunyoe Anoe Itam nyoe hana cerita. Meunyoe Pak Geuchik hana barô Honda, sang han seuleusai urusan. Nyan lôn kalon Pak Geuchik Honda ma agak tuha bacut. Barô Honda lôn ngon gampông sang nyan tau. Lôn laén Pak Geuchik saboh nyang gah. Jadi watée jak tangani urusan bagah. Bagah trok. Jarak teungku dari ujong jih, udeh bak ujong jih nyang jak. Kemudian, takzim wal ikraman ulôn tuan yang sebesar-besarnya kepada gurée ulôn tuan, sekaligus gurée geutanyoe banmandum, yaitu Teungku Idrus beserta keluarganya. Tameulakée bak Allah, semoga beliau dan keluarganya selalu diberikan limpahan rahmat dan nikmat oleh Allah, hendaknya mulai di dunia, lebih-lebih lagi di akhirat nantinya. Amin ya rabbal alamin. Nyoe lôn peugah lagée na bacut hormat. Seubeuna droe, ilôn han sanggob keudroe keunoe. Bunoe geukheun lé Pak Geuchik, peue tapeudong nyoe peue bèk. Wahé lôn han jeuet beuna nyoe. Adak meuthot-thot teurot hana that jeuet keudeh. Pak Geuchik hana troh meunan geuteumiké nyan. Geupike teuma ka meutimbèe foto ideh ka beureh pane. Nyoe adak meuthot-thot teurot ka hana deuh ureueng blah. Angkeue galak politik lôn. Ka. Ai nyak bèk ka puta-puta pintoe lé gata. Ya, galak kan tu. Tupo inyak. Cok mak, peuduek lam leumo. Hai kon peue meuteupet jaroe inyak tu. Ka. Seubeuna droe mak, seubeuna droe lôn tuan han sanggob inoe. Nyoe bèk lagèe na lôn peugah, lôn han sanggob inoe. Bunoe uroe lôn pura-pura éh hana teungeut-teungeut lé. Padahai lam kama ideh na AC. Kupeucèk AC han teungeut, kupeurayeuk meutamah sijuek han teungeut lah. Rupa jih nyoe sabab. Han teungeut. Brat urusan nyoe, han patéh, cit ék keunoe han patéh. Na ék droen kutreun lôn kuaduk keunan. Peugah brat urusan han patéh. Nyoe kupakèk bajèe na mupeuet lapéh malam nyoe. Ada debi-debi reuôh han deuh, han muluet. Ka, seubeuna droe mak, lôn tuan han sanggob, han sanggob. Cuman kamoe dayah meunoe mak kultur jih, meunoe karakter kamoe. Kamoe kiban kheun gurèe. Meunyoe ka kheun gurèe, pajoh, pajoh. Nyan racôn, gurèe kheun kiban, pajoh, pajoh. Hana dawa-dawa. Nyoe meunyoe teumpat gurèe, ingoh woe hana tiek kapai. Nyan laôt langue. Ha? Jadeh u langue. Jadeh u langue. Kudeh u Hindia ku teungoh. Nyoe u Hindia di keunan. Lagèe nyoe. Nyan kamoe dayah meunan. Ya. Nyang ka kheun gurèe A, nyan hana lé B. Nyang ka kheun gurèe bak pineung, nyan hana bak U lé. Ingat that, Kiai Haji Abdurrahman Wahid, ataupun nyang ka ma'ruf bak geutanyoe, Bapak Gus Dur. Beliau di salah satu acara stasiun TV pernah ditanyong meunoe, "Anda sebenarnya lebih cocok menjadi guru bangsa, tapi kenapa kok Anda memilih untuk mencalonkan diri sebagai presiden?" Ulôn terharu watée neubri jawaban lé Kiai Haji, soe meunan? Hah? Gus Dur. Peue neupeugah lé gobnyan? "Saya diperintahkan oleh lima sesepuh saya." Tapi hana geuseubut nan bak video nyan. "Saya diperintahkan oleh lima sesepuh saya. Diperintahkan saya masuk api, ya masuk api." Meunan bahasa ureuëng leubeh kureueng. "Diperintahkan naik presiden, ya naik presiden." Nyan kultur jiwa ureuëng beuet mah. Hana dawa-dawa ngon gurée, hana langéh-langéh ngon gurée. Kiban kheun gurée, meunan jak buet. Nyoe kheun gurée bék, ka keuh bék. Bék ya peuteubiet peundapat ki, tanyoe na kéh-kéh keudroe lom. Nyan ban ngon gurée. Meunan. Meunyoe sanggob hana sanggob. "Wa in kuntu lastu ahlan lidzalik," hana sanggob seubeuna droe ulôn tuan. Jadi, eunteuk meunyoe andai kata le kekurangan sana sininya, banyak kejanggalan, banyak kesalahan, nyan neumaklum ju keudroe. Sabab ilôn hana treb i dayah, adak beuet hana rajin that bak goe. Beuo ti. Na lôn tuan jak dondom i dayah meudua malam. Lôn tagun-tagun mi meudua boh tong, habéh bak nyan hana lé. Nyang keu nyan sagai dayah meunyoe ék beuet ka hana cerita. Ha, meunyoe jeuet hana jeuet teupeu. Kemudian, ureuëng syik lôn, majelis ilmu yang dimuliakan oleh Allah. Iji aneuk miet nyoe peunteng that, mak. Peunteng that. Walaupun diklik-klik, meuputa-puta inan, hana peue. Nyan keuh nyan calon-calon ulama mutaakhirin ke depan. Bèk neupiké pakriban, mak. Na aneuk miet neumé keunoe u dakwah. Neumé bak teumpat-teumpat agama, pengajian-pengajian agama. Nyan, manyak kan geuh ka ilingoe ata gèt-gèt. Nyan keuh nyan calon ulama-ulama mutaakhirin nyang akan datang. Ma meunyoe teuga-teuga that imon neuceuti jih. Hék gob peugah haba, ureuëng mata taneuk droe. Ka. Ha, kadang ka tuwoe lom peue keuneuk peugah. Ureuëng syik lôn nyang ulôn tuan muliakan. Geutanyoe mak, geutanyoe. Teungku ka na sajan geutanyoe. Teungku jiôh-jiôh geujak keunoe. Ka na sajan geutanyoe. Geuseudiakan waktunya, geuluangkan sisa umurnya untuk geujak tulông geutanyoe, mak. Geujak tulông peue, Teungku? Geujak tulông geutanyoe bèk sampoe meubloh lam apui nuraka. Geujak bré iéleumé keupada geutanyoe. Geujak bré iéleumé keupada geutanyoe. Nyoe dayah, dayah tanyoe. Dayah tanyoe peue dayah Teungku? Hai mak, dayah tanyoe peue dayah Teungku? Ha, nyan jak beuet. Bèk dayah tanyoe teugah dayah tanyoe hana jak beuet lé. Jitunyok jaroe sigoe nyang hana jak beuet na hadiah. Jih, pat sidroe nyoe tunyok. Nyan kujeubak. Hana gobnyan na geujak beuet. Na hadiah, lé kutu. Nyan na panyang umu teuk hana tameurumpok, hana hadiah deh. Tajak beuet. Na yakin di droeneuh mak keu teungku-teungku? Na yakin jak jok aneuk bak teumpat beuet? Yakin peue yakin? Na ragu keu teungku? Meunyoe kheun baba, meunyoe kheun baba gurée kamoe teungku uroe nyoe kamoe hai. Gata meunan tapeugah. Meunan keuh hikayah lé baba. Teungku uroe nyoe ka meuyuem beuh. Teungku uroe nyoe ka meuhai beuh. Meunan bahasa baba. Jadi, bék na lé lam beunak até ureuëng droen, "Hai, tajak jok aneuk bak dayah." Pakon? Hanjeuet keu keupala dinas nyoe, hanjeuet keu peugawai bak kantô nyoe, hanjeuet keu nyoe, hanjeuet keu jih. Mantong na mak lam pikeran geutanyoe lagée nyan. Hanjeuet boh. Hanjeuet boh. Tameupéng teungku uroe nyoe hai mak. Ka geubalek donya lé Allah Taala, uroe nyoe neueu keu teungku. Habéh jaya-jaya bandum. Na keureuja teungku? Na keureuja teungku cit? Hana keureuja teungku. Neueu keu pimpinan-pimpinan dayah dum moto geuh. Na keureuja, hana keureuja mak. Nyoe kupeugah kisah nyata saboh. Ngon linyueng nyoe kudeungoe. Geuhikayah bak ulôn tuan, teumasok gobnyan meurasa salah cara memilih jalan menempuh kehidupannya. Hai teungku, nyoe kupeugah bak kah, meunan gobnyan meumarit, ureuëng-ureuëng gata, ureuëng buka-buka meunan. Nyoe kupeugah bak kah. Ka-eu keu udeb baba uroe nyoe. Rumoh pane beh. Moto pun moto geuék. Ikée keuh gobnyan. Awai ikée meukeungkot ngon babah. Teumeubeuet. An uroe nyoe mantong meukeungkot, lagée-lagée nyoe ju, Honda, Honda, Honda nyoe ju. Tapi babah moto meugantoe-gantoe. Gobnyan goh meuseubah ka teubiet. Iba mugreb ka lam dua. Mita péng. Babah. Pimpinan-pimpinan dayah nyang laén, abu-abu nyang laén, ilée lé hareuta, ilée lé donya. Nyan cit le nyang geutueng, geucok seudeukah lé lam gob. Nyan teungku uroe nyoe. Nyan teungku uroe nyoe. Ragu droeneuh neujak jok aneuk bak dayah. Ragu mak? Hah? Ha. Nyan neuteuôt han, aneuk na lam dayah meusaboh-saboh. Hah? Bék han babah tok, aneuk tan meusaboh lam dayah. Hah? Goh rayeuk lom. Oh, ban that goh mantong. Nyang ka-ka rayeuk mak. Nyang ka-ka rayeuk. Laju aneuk bak dayah. Na aneuk meupeuet. Meunyoe ék mak, ngon droe dayah, kon aneuk tông. Meunyoe ék, ngon droe dayah. Ngon droe dayah. Bék lé tapeugah aneuk, ngon droe dayah. Sabab uroe nyoe meuwaham bak geutanyoe, image, cara ureuëng geutanyoe seumiké uroe nyoe jak beuet nyan tugaih aneuk miet. Hei, hei, kupiké nyan. Jak beuet nyan tugaih aneuk miet, tamat SMP hana jak beuet lé. Meuteuoh ka SMA ka rayeuk, hana jak beuet lé. Nyoe meunan tateumé di lapangan. Nyan peumikiran nyang salah. Laju ubah mak uroe nyoe cara seumiké lagée nyan. Jok aneuk bak dayah. Bék yo mak. Bah meunan julée udeb lam dayah. Nyan jak beuet lam dayah ibarat geutanyoe tahonor bak Allah Subhanahu wa Taala. Singoh óh lheueh geuangkat jeuet keu peugawai neueu keuh. Neueu keuh. Kon jilai-jilai geujok jabatan lé Allah Taala. Hana patéh musyahadah deuh neueu ngon mata. Neueu keuh teungku-teungku tu. Neuci honor bak peumeurintah mak. Ai 15 thon hana geuangkat-angkat. Bak geuangkat, bok maté. Peue lah? Peue lah? Jariah cit ka hana geutanyoe. Jariah cit ka hana. Honor bak Allah Taala. Peue tahonor bak Allah Taala? Jok aneuk bak dayah. Droe tajak cit, droe tajak cit. Man ka lheueh tameukeuluwarga payah lôn mita raseuki Teungku, pakriban cara? Han meuteumé tieb-tieb uroe lam sigoe minggu beu na meusigoe. Nyan ka habéh kureueng. Oh, han teumpat Teungku, ilôn kujak u laôt, biasa di laôt sigoe minggu. Ka keuh dua goe minggu sigoe. Beu na geutanyoe dalam majlis ilmu. Beu na nama geutanyoe dalam catatan buku malaikat bahwa geutanyoe peununtut ilmu. Meuhan ma, meuandai kata hana nan geutanyoe bak buku malaikat nama peununtut ilmu, keutahuilah nyan geutanyoe beurada di ambang laknat Allah Subhanahu wa Taala. Bék tapike lé geutanyoe tabiarkan diri droe dalam keubodohan nyan ka göt that. Hana tajak meurunoe-meurunoe, ka jeuet ju lagée nyoe. Doa seumayang, doa seumayang ata ka meupeue ju dari jameun. Uroe nyoe ngon nyan taseumayang. Rukon hana meurek. Cara meuwudu hana beutôi. Fardu wudu hana meurek. Doa seumayang ayut watée tadeungoe. Doa ayut, ayut watée tadeungoe. Nyan jak peupah ureuëng syiek lôn, apalagi gurée ka na sajan. Gurée ka na sajan, nyoe dayah, ka lheueh tapeudong teuma, tapeuramé mak, nyoe aset gampông geutanyoe, soe nyang peumaju, tanyoe nyang peumaju. Alhamdulillah lôn eu na bak ureuëng geutanyoe. Meunyoe ata nyan ka na, pertahankan dan ke depan nyoe tambah, tambah lom. Tambah-tambah lom seumangat untuk menuntut ilmu. Bék sampai kundu. Nyang goh-goh lom troh meusigoe keunoe u dayah jak deungoe peungajian. Neupeutheun malée, biasa jih han geujak beuet kareuna malée. Ha, neupeutheun malée neujak simalam. Meunyoe simalam ka leupah neujak, na malam keudua, neujak teuma. Han kuteujeuet jak lôn u dayah, pakon malée. Lagée ureuëng peugah han teujeuet seumayang, han teujeuet seumayang lôn malée. Toh na teumé ureuëng lagée nyan. Pakon hana seumayang idroeneuh bang, idroeneuh yah, han kuteujeuet seumayang lôn malée. Taseumah Allah Taala malée. Tatamong lam syeuruga Allah Taala singoh peue muka tubai keunoe. Muka sicuek. Taseumah Allah Taala, taruku sujud, tamohon. Malée, meurasa malée geutanyoe. Han malée singoh nangku watée tatamong lam syeuruga Allah Taala. Jadi cobalah tabalek pola pikir geutanyoe. Tabalek. Jak beuet. Jak. Droe tajak beuet, aneuëk tajok bak beuet. Ilôn ragu jih, meuteun neupeugah, ilôn ragu. Meunyoe kuajok beuet tok aneuëk ragu. Ka keuh neujok ngon sikula, beuet beuna sikula beuna neujok. Ka meuhat-meuhat jok nyan. Rayeuk that pahala ureuëng jak beuet. Rayeuk that pahala jak beuet. Han patéh mak. Han patéh. Bak siuroe. Tapi neupreh lé, kujilai im tu, kuthan kedah. Bak siuroe mak, neupeurunoe Ibnu Mas'ud lé Rasulullah. Hai neu-eu keunoe, bèk neu-eu keudeh. Peurunoe Ibnu Mas'ud lé Rasulullah. Neuturi Ibnu Mas'ud. Ibnu Mas'ud nyoe sahabat seutia Rasulullah. Cukup seutia keu Rasulullah. Ôt na ukoran seutia keu Rasulullah. Neupeugah bacut manakib teuntang Ibnu Mas'ud di dalam kitab Tanqihul Qaul fi Syarhil Lubabil Hadis, ta'lif Al-Alim Al-Allamah Muhammad bin Umar An-Nawawi Al-Bantani. Peue neupeugah inan? Bahwa Ibnu Mas'ud nyoe meurupakan sahabat nyang cukup seutia keu Rasulullah. Nyan meunyoe Rasulullah geujak mé dakwah, geujak mé agama, gobnyan di likeue keudong. Rasulullah geusampaikan agama dilikeue umat, gobnyan dilikeue geutanyoe. Tungkat bak jaroe seukira. Meunyoe na peureuté-peureuté Abu Lahab beudôh, nyan gobnyan tangani. Nyan Ibnu Mas'ud. Ureuëng hana rayeuk geupeugah lam kitab. Nahwa zira. Seumpama 1 zira. Siré zira, mak. Lam toh zira. Nyoe zira. Nyan Ibnu Mas'ud. Nahwa zira'in peugah lam kitab. Seumpama 1 zira hana rayeuk ureuëng ubeut that. Malahan lam riwayat laén geupeugah, ôn na Ibnu Mas'ud nyoe kadar ureuëng duek inan Ibnu Mas'ud. Ureuëng laén geuduek, nyang geudôk. Nyan Ibnu Mas'ud. Tapi gagah luar biasa. Gagah luar biasa. Meunyoe Rasulullah mé dakwah, ilikeue geudang tungkat bak jaroe. Meunyoe na peureuté abu-abu peureuhan nyang peutoe keunoe, nyan, tugaih nyan. Ibnu Mas'ud cukup setia keu Rasulullah. Tapi keulebihan gobnyan fashion, nyan jah. Style. Lagée lôn malam nyoe keunong jah. Ha, keunong ridak lah. Setelan luar biasa. Kemudian nisbah bau pih luar biasa. Ibnu Mas'ud. Watée Rasulullah tamong lam masjid, Ibnu Mas'ud ôn na tingkat keu khadem Rasulullah. Neucok tilap Rasulullah lam sapai bajée geupasoe. Kiri kanan. Nyan Ibnu Mas'ud luar biasa keu khadem Rasulullah. Tapi na keukurangan bak gobnyan bacut, gobnyan teungku beutéh ubeut. Beutéh kiri kanan ubeut. Daqiqus saq, saq, peue mata jih ka tu'oh. Cék dua beutéh nyan lagée nyan. Sehingga bak siuroe neupeurintah lé Rasulullah bak Ibnu Mas'ud untuk geuyue ék u cumbak kayée arak, geuyue pot kayée siwak. Ka keuh beudôh Ibnu Mas'ud ék. Teungoh-teungoh geuék kayée nyan meujipot angén. Óh watée jipot angén kan meutilak ija gobnyan. Leumah teuk bahwa Ibnu Mas'ud nyoe leumah beutéh gobnyan. Dikalon teuk lé sahabat nyang laén meujikhém teuk. Ho, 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 ho. Dikhém kepada Ibnu Mas'ud. Geutanyong lé Rasulullah, "Pakon takhém awak gata nyan?" Geuseuôt lé sahabat nyan, "Pakon hana meukhém, ya Rasulullah? Lheueh keuh beutéh Ibnu Mas'ud beuthat cék-cék." Sinan keuh beungéh that Rasulullah. "Wallazi nafsi biyadi." Demi zat yang jiwaku di tangannya, lahuma fil mizan asqalu min Uhudin. Dua beutéh nyoe neupeugah lé Rasulullah, leubeh ghon nyoe singoh di yaumil mizan keutimbang Gunong Uhud. Neumeusumpah Rasulullah uroe nyan. Nya, jak hina-hina ureuëng nyang khadem Rasulullah. Jak hina-hina ureuëng nyang khadem Rasulullah. Uroe nyoe Rasulullah hana lé soe neukhadem, ureuëng além neukhadem. Ureuëng além neukhadem. Neukhadem ureuëng além neupeugah lé Rasulullah, saban lagée neukhadem Rasulullah. Hadis Rasulullah. "Man zara aliman faqad zarani," neupeugah lé Rasulullah. Tajak ziarah mantong bak ureuëng além nyan saban lagée ka tajak ziarah bak lôn. "Wa man jalasani, wa man jalasa alim." Soe-soe mantong nyang diduek saho ureuëng além, "faqad jalasani fid dunya," neupeugah. Seolah-olah dia telah duduk bersamaku, kheun Rasulullah, di dalam dunia. Ajan tarumpok duek lom ngon Rasulullah. Kiban cara uroe nyoe beumeurumpok? Khadem, jak duek saho ureuëng além. Jak beuet dalam artian. Ataupun hai neujak beuet jeuet cit, jak duek-duek mantong, jak peugét-peugét lucu jeuet cit. Ataupun hana neupeusapham sapeue, jak duek-duek tok jeuet cit. Nyan saban ka lagée taduek deungon Rasulullah di dalam dunia. Neusambong hadis nyan mah. Sibarang kasoe neupeugah lé Rasulullah nyang ka lheueh diduek deungon lôn di dalam dunia, singoh ureuëng teuseubut deungon lôn lagée nyoe lam syeuruga. Lagée aneuëk jaroe teungoh ngon aneuëk jaroe punyueng. Nyan janji Rasulullah. Rasulullah nyang meututoe lagée nyan. Hanjeuet ragu sagai mah. Cuman toh ureuëng além nyan. Toh ureuëng além. Nyang tah ureuëng além cit. Tah mak. Nyang tah nyang kheun ureuëng além. Ureuëng nyang meuileumèe. Apalagi teuka geuseumeubeuet, nyan teuka krang além, meusapat sinan gurèe geutanyoe lom. Gurèe geutanyoe. Nyan cit syeuruga geubri geutanyoe. Tinggai tem ngon han tem teuk ka geutanyoe. Tem ngon han tem teuk. Lagèe nyan neupeugah lé Rasulullah. Le that hadih-hadih nyang laén. Maksud Rasulullah neumeusumpah. Neumeusumpah. Lam hadih nyang laén neukheun, "Man zara aliman faqad zarani." Soe-soe mantong nyang ka dijak ziarah, dia kunjungi ureuëng além, seolah-olah, maka sungguh ia telah menziarahiku. Neutamah, neusambong hadih nyan lé Rasulullah, "Wa man zarani," soe-soe mantong nyang ka lheueh dijak ziarah lôn, kheun Rasulullah, "wajabat lahu syafaati." Lôn peuwajéb keu ureuëng teuseubut syafaat, kheun Rasulullah. Rasulullah neumeujanji keudroe lagèe nyan mak. Tajak saweue ureuëng além, nyan saban seolah-olah sunggoh kheun lé Rasulullah, neutaukét lom sinan, "Engkau telah menziarahiku. Kalau engkau telah menziarahiku, ketahuilah, wajib atasku untuk memberi syafaat kepadamu." Singoh mak uroe akhirat meunyo hana syafaat Nabi han le geutanyoe. Bèk taharab neuk tamong lam syeuruga ngon ibadah nyang ka lheueh tapeubuet siat sapo nyoe maha pih. Na tapuasa sunat Senin Kemis, ngon nyan taneuk tamong syeuruga. Piôh-piôh mak. Sidroe ulama peuet ploh thôn hana teubiet-teubiet lam guha geuibadah. Geulakèe bak Allah Taala, "Ya Allah, ya Tuhanku, ilôn bèk neupeutamong syeuruga deungon karunia Droen, ya Allah. Ilôn neupeutamong syeuruga deungon ibadah nyang lôn lakukan." Ho mak ureuëng teuseubut, ho ulama teuseubut. Rupa jih watèe geupeugah peubandingan ngon cahya mata mantong nyang geubri lé Allah Subhanahu wa Taala, hana mupat tinggai ngon jumlah ibadah peuet ploh thôn nyang geupeubuet lé ureuëng teuseubut lam guha. Naudzubillah, ureuëng teuseubut teungku keudeh lam nuraka. Apalagi ibadah geutanyoe akhé-akhé jameun nyoe. Teuka lagèe ureuëng malaria nyoe. Ka. Ho ka itong nyoe. Ibnu Mas'ud. Peue neupeurunoe Ibnu Mas'ud lé Rasulullah bak siuroe? Ya Ibna Mas'ud, julusuka sa'atan fi majlisil ilmi. Duek gata saboh sa'ah mantong. Sa'ah nyan hana treb mak, nyang kuat peundapat geupeugah sijeuem. Duduk engkau 1 sa'ah di dalam majlis ilmu, la tamassu qalaman, tak kau pegang pena. Hana tamah pulpen mak, tamuléh peue nyang geusampaikan. Wala taktubu harfan, meusaboh huruf hana tatuléh. Jak duek deungoe tok. Khairul laka min itqi alfi raqabah. Leubeh gét nyan peugah lé Rasulullah keutimbang tapeumeurdeka 1000 droe budak. Abu Lahab saboh budak geupeumeurdeka watèe lahé Rasulullah, malam Senin bak saboh riwayat geupeugah pri nyang teuk keu gobnyan. Tapi riwayat nyang kuat geupeuphôi nyang teuk. Ka. Duduk engkau 1 sa'ah. Nyoe kheun majlis ilmu. Tapi nyang peugah nyoe kon ureuëng malém, biasalah ilôn lôn hikayah haba ulama-ulama. Duduk engkau 1 sa'ah di dalam majlis ilmu, lebih baik itu daripada engkau merdekakan 1000 orang budak. Geutamah lam hadis nyan lé Rasulullah, "Wa nadhruka ila wajhil alim," خير لك من 1000 فرس تصدقت بها في سبيل الله. Kalon geutanyoe, lihat engkau kepada orang alim, kepada wajah orang alim, lebih baik itu daripada engkau sedekahkan 1000 ekor kuda untuk mendirikan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sigoe tok taeu wajah ureuëng alim, leubeh gét nyan daripada tameuseudeukah 1000 boh guda. Tanyoe hana guda, 1000 boh leumo. Padum boh kaméng ka lheueh meuseudeukah? Toh na ka lheueh meuseudeukah kaméng, padum boh kaméng na? Dak na meudua lhée boh sapo. Sigoe taeu ateueh wajah ureuëng alim, leubeh gét nyan keutimbang tameuseudeukah 1000 boh guda. Keupeue guda nyan? لإعلاء دين الله, neupeugah lam kitab, untuk mendirikan agama Allah. Na peureulée mak pahala nyan? Neuseuôt, na peureulée pahala nyan meuhan? Kalon keunoe. Na neukalon? Hah? Ha, nyan droe ka lheueh neumeuseudeukah 1000 boh guda. Mudah-mudahan. Jih pat, kalon ateueh wajah gurée, ka ateueh wajah lôn. Mak kuyue kalon keunoe, kalon peunam teungeut tu ureuëng peuhan. Dah. Rayeuk that pahala jak beuet nyan. Na rayeuk mak pahala jak beuet? Rayeuk, maka jih bék beu-o-beu-o jak beuet. Geutamah lam hadis nyan lé Rasulullah, "يا ابن مسعود، وسلامك على العالم," menjabat tangan engkau dengan tangan orang alim, bersentuhan tangan engkau dengan tangan orang alim, خير لك, lebih baik bagi engkau daripada ibadah 1000 tahun. Tom taseumayang sunat lé tanyoe hingga 1000 thon. Ha? Meumalam Ramadhan 20 rakaat, payah teuceungeut-ceungeut soe dai mu. Hana le, 20 boh rakaat. Nyan payah teuceungeut-ceungeut soe dai mu. Oh, manyang laén dai mu, hana peue daya. Ha, si. Beureutoh teuôt. Ka, meu'ah ngon gurée mak, meu'ah ngon ureuëng malém. Leubeh gét nyan keutimbang taibadah sunat 1000 thon. Geutanyoe udeb ngon na, bak umu balek 63 thon. Nyang umu balek, soe nyang ka na 63 nyan ka abéh dah. Nyang na geujok bonus. 65 ka meulayi tamong bonus nyan. Bonus. Geubri bandingan pahala lé Allah Subhanahu wa Taala luar biasa. Keu soe? Keu ureuëng jak beuet, hayeue that-that jak beuet. Peugah lagée na bacut, tapi bék beungéh beuh. Jeuet mak. Nyoe lagée na kupeugah, soe kitab nyoe, kon haba ulôn dua. Neupeugah lam kitab Ta'lim Muta'allim. Nyoe malam nyoe sengaja lôn peugah masalah iéleumé. Sengaja lôn peugah masalah iéleumé. Allah Taala nyang gohlom geupeurintah geuseumah droe, awai lé peurintah geumeununtut iéleumé. Rasulullah, cukup le hadis yang menyatakan bagaimana Rasulullah cinta kepada orang yang menuntut ilmu. Teumasok nyoe neupeugah lam saboh hadis bahwa nyang geukheun ureuëng lhée droe mak neupeugah lam hadis. Teumasok neuhikayah di dalam kitab Ta'limul Muta'allim. Nyang geukheun ureuëng lhée, neuseuôt hai mak hai. Nyang geukheun ureuëng lhée, seulaén bak lhée droe nyoe kon ureuëng, ingat nyan. Nyang geukheun ureuëng lhée droe seulaén bak lhée nyoe hana geukheun, peue cit geukheun, nanti kupeugah nan. Bék awai tabeungéh. Dah. Nyang peurtama, peugah lam kitab, nyang geukheun ureuëng yaitu ureuëng nyang seumeubeuet. Ureuëng nyang seumeubeuet, nyan barô geukheun ureuëng. Nyan na tanyoe lam kawan? Na tanyoe lam kawan? Kan teupeu putra makna hamajun-hamajun? Lalat cék-cék nyang meuputa-puta bak apam kubeue. Nyan soe boh makna Abon Sistem Allahyarham meunan geuboh. Peue Hamajun, Hamajun nyan? Lalat nyang meuputa-puta bak apam keubeue. Bèk kajak beuet. Itamong lam kategori lalat nyan. Nyang goe-goe jak beuet, bèk jak beuet. Pakon? Mangat roh geutanyoe dalam Hamajun, Hamajun. Nyan tanyoe lam mata nyang hana-hana jak beuet. Oh, lalat bak punggong keubeue nyang puta-puta bak jalan. Bah beungèh teuh keudeh. Bah beungèh. Nyang han beungèh-beungèh lagèe nyan, nyang han meuubah-meuubah. Neujak beuet. Lhèe droe nyan nyang geukheun ureueng, seulaén bak nyan hana geukheun ureueng. Hamajun. Peue Hamajun, Hamajun nyan? Dzubabun shaghirun, yaitu lalat-lalat kecil yang berputar-putar di apam kerbau. Meunan bahasa Indonesia. Memang kata bilong kahek. Ha? Até mak. Sidroe peue payah meuneugoh-goh ngon tran-tran tu, balon sidroe nyoe. Nyoe bukon. Lagèe nyan mak. Ilôn mak, lawét kujak beuet hayeue that rupa jih udép lam dayah. Hayeue that. Tapi ngon bèk kuboh-boh nyoe. Nyoe kuboh-boh nyoe, he bang nyoe. Hai heu-heu teungku. Ha? Teuingat malam baroe, malam phôn troh lôn keunoe sengaja hana kupakè kupiah. Bèk awai that turi teungku dakwah teuh. Ha? Bang, piôh bang. Nyoe lôn peugah kisah nyata mak. Ata lôn, kisah lôn. Bak siuroe lam dayah gotong royong mak. Gotong royong. Ka grah lôn teujeuet luwa tabloe ie. Hai bajèe gotong royong, luweue li tuha, bajèe kawöm tuha. Keunong rupiah tabeng. Lôn jak bloe ie hana teuhah keudè nyang saboh gampông ngon dayah, gampông teutangga. Nyang meukat, bèk lôn seubut nama. Ha? Ka keuh bloe ie tamong lam keudè nyang keubeutulan uroe nyan yah ka geuteubiet u likot siat nyang duek bak keudè aneuk. Lôn jak bloe kupi, aneuk han jigrak, han jigrak taréng, sabab panyang taréng ngon aneuk. Ka. Beudah yah hôi lah yah keudè u likot. Ayah na ureueng bloe kupi. Lôn duek minèh pintoe, piah tabeng, bajèe-bajèe keureuja. Tamong lah ayah nyoe kalon watèe. Nyan gampông ureueng nyan, gampông lôn toe. Mie jameun saboh keucamatan, uroe nyoe ka ipisah. Lôn duek inan, hana lôn marit-marit. Ah, geumarit lé gobnyan, "Minum sini apa bungkus?" Lagèe nyan geumarit, "Minum sini apa bungkus?" Ingat lam até droe, ka 15 thôn lam dayah Jawa ipike teuh. Ha? Ka 15 thôn lam dayah Jawa ipike teuh. Ka keuh kutoe ju bungkus saja. Ata ka leupah meunan. Nyan pakon meunan? Pakaian. Pakaian nyang seutôt. Beutôi neupeugah lam saboh kaedah. Libasukum, nyoe bajèe geutanyoe, pakaian geutanyoe, yukrimukum qablal julus. Bajèe geutanyoe ipeumulia geutanyoe yoh gohlom taduek sagai. Nyoe taputa-puta bak jalan, tajak-ajak tu, hana tapeumarit-marit. Hei, peumulia nyoe, teungku, pakon na kupiah, pakon na ija krok. Watèe ka taduek, kon teungku lagoe. Kana geukheun lé ureueng tuha, pakon meunan teuim that, hi that ureueng bangai. Meunan tapeugah haba, deuh bangai. Nyoe meunan cit. Libasukum yukrimukum qablal julus. Wa ilmukum yukrimukum ba'dal julus. Ileumèe gata, ileumèe kalian dipeumulia kalian setelah kalian duduk. Maka jih bèk watèe ka deuh ureueng kaya nilai ju, oh, nyan Jawa. Lôn palak cit ureueng meukat kupi nyang teulakèe. Ka. Hadirin kaum muslimin, majelis ilmu yang dimuliakan oleh Allah. Bèk putôh-putôh mak. cita-cita ataupun niat dalam hati untuk menuntut ilmu Allah Subhanahu wa Taala. Sabab meunyoe putôh seumpat meuseureh lam até geutanyoe, ilôn han ék kujak beuet lé, nyan geulaknat tanyoe lé Rasulullah. Geulaknat tanyoe lé Rasulullah. Lhée goe geukheun lé Rasulullah. Seusibuk apapun geutanyoe uroe nyoe, ka meuikat ngon kantô pulan, ka meuikat ngon toke pulan, bék na meuseureh lam até lôn han kujak beuet lé. Pajan na watée luweue, jak. Jak. Jak mita iéleumé. Sabab rayeuk that pahala mita iéleumé. Ingat saboh ceurita, lôn peugah beubèk mak. Tapi ceurita nyoe sijeuem habéh barô kuceurita. Habéh ceurita sijeuem. Na tom-tom kuceurita palaén sijeuem habéh watée. Neudeungoe lom. Nyoe ka pakat ka jeuem. Lôn tuan deungoe ceurita nyoe mak bak gurée ulôn tuan, Teungku Haji Ibnu Aqil. Neuturé mak gobnyan. Gobnyan meulintée Al-Mukarram babah. Gobnyan aneuëk Abati Bakongan. Abati Bakongan nyan aneuëk almarhum Nek Abu Adenan Bakongan. Nek Abu Adenan Bakongan nyan ureuëng seupeujuangan, malahan teuman dekat deungon Abuya Muda Wali. Beukeulana saho jak Nek Abu singgah sinan. Abuya Muda Wali meulanjutkan peurjalanan hingga troh keudeh u Mesir. Watée woe dari Mesir, phon geujak seutôt Nek Abu Adenan Bakongan. Ka. Geuceurita lé gurée ulôn tuan teungoh-teungoh beuet lam balée bahwa na sidroe ureuëng, nyoe keujadian kisah nyata, tidak tertulis, disampaikan secara lisan ke lisan. Di nanggroe Suriah ataupun Damaskus, bahwa na sidroe ureuëng agam buet ureuëng nyan siuroe-uroe menggali kubur, kuh-kuh jirat. Bak siuroe keuneuk peugah, troh sidroe ureuëng inong janda. Neupeusan bak gobnyan meukuh jirat saboh, kareuna siat teuk akan troh sidroe jeunazah. Kareuna nyan profesi gobnyan beudah cok cangkôi, cok seukrop, cok lham, dak bahasa geutanyoe kuh jirat. Ka siap uruk, na siat óh lheueh nyan ka troh sidroe jeunazah diantat lé padum-padum droe ureuëng, hana ramé that. Peuduek manyét di ateueh jirat, ka peutreun lam jirat, geusambot lé sidroe ureuëng agam teuseubut. Óh tée geupeuduek manyét dalam lieng leuhat, neupeuleumah keuanehan, neupeuleumah keuajaiban lé Allah Subhanahu wa Taala keupada ureuëng teuseubut. Neupeudeuh bahwa jirat manyét teuseubut raudhatun min riyadhil jannah, salah satu daripada keubun syeuruga Allah. Neupeudeuh deuh geu-eu ngon dua mata gobnyan. Sehingga kareuna barokon hantom peureunah geureumpok keujadian nyang aneh lagée nyan rupa, barô nyan phon. Dari masa muda phon geukuh jirat, sampoe umu gobnyan geupeugah 45 ataupun 50. Barô nyan keujadian. Pansan gobnyan uroe nyan. Dicoklah lé padum lé ureuëng nyang intat jeunazah tanyoe di peuteungoh gobnyan, keumudian watée ka sadar gobnyan geutanyong, "Peue seubab Iban pansan bunoe? Ubé nyang ka-ka hantom goe pansan, pakon uroe nyoe pansan?" Neuceuritalah lé ureuëng agam nyang kuh jirat nyan bak ureuëng nyang tanyong nyoe. Neupeugahlah peue nyang gobnyan kalon bunoe. Oh, bék kajak meuhaya lé droe, han geupatéh ureuëng nyoe. Han geupatéh. Geupeugah bahwa bunoe jirat manyét nyan bagaikan salah satu keubun daripada keubun syeuruga. Deuh keuindahan, deuh keunikmatan. Óh lheueh nyan geupeugah treun dua ureuëng deungon guda, geucok manyét nyan, geupeuduek ateueh guda, geupupok. Pane na ureuëng nyoe laju hana patéh. Am patéh kamoe, ka teumaki kah. Tak bahasa geutanyoe. Singkat cerita, Mak, seulang padum at watée lheueh nyan, 2 buleuen 3 lheueh nyan, teuka lom ureuëng inong bunoe. Teuka lom ureuëng inong bunoe. Neupeusan lom lagée nyan, neukueh jirat saboh, kareuna siat teuk akan troh sidroe janazah. Beudôh ureuëng nyan jak kueh lom. Lheueh kueh jirat, ka troh lah ureuëng nyang intat janazah. Hana ramé cit ureuëng, cuman ureuëng mé keuranda padum-padum droe teuh. Watée geusambot manyét, lagée nyan lom neupeudeuh keuajaiban lé Allah Subhanahu wa Taala. Beukah jirat, luwah jirat, bagaikan salah satu keubun daripada keubun syeuruga. Kali nyoe tapi hana pansan lé, hana peungalaman ureuëng nyan. Beudôh ureuëng agam nyoe geuteungoh dari jirat geujak lét di ureuëng inong jih. Sabab ureuëng inong nyan lé geupeuduek manyét dua jih. Geujak lét teuk geuseutôh. Neudong ilée, neudong ilée. Peue na hai? Soe gata nyang seubeuna jih? Pane ureuëng gata? Soe manyét nyang gata intat nyan? Uroe nyan manyét nyang gata mé pih meunan cit neupeudeuh keuajaiban lé Allah Taala. Uroe nyoe manyét nyang gata intat pih meunan cit neupeudeuh keuajaiban lé Allah Subhanahu wa Taala. Peue na amalan nyang dilakukan lé si manyét nyan, sehingga begitu mulianya neupeugét lé Allah Subhanahu wa Taala? Neuseuôt lé ureuëng inong teuseubut, "Hana, biasa-biasa mantong. Cuman nyang na, nyang na, manyét nyang phon lôn mé padum-padum buleuen nyang ka u likot, nyan adék daripada abang manyét nyang lôn mé uroe nyoe. Adék jih dijak beuet u dayah, seudangkan abang nyoe hana dijak beuet u dayah. Ijih dimeuutôh, dimeutukang lam gampông, dimita péng, dimita nafakah, dikira adék nyang mondok di dayah." Jak beuet ngon kira nafakah keu ureuëng jak beuet, neukalon keuh neubri keuleubehan lé Allah Subhanahu wa Taala saban bandengan. Nyang keujeuet lôn peugah bunoe nyang geukheun ureuëng lhée droe. Level nyang keulhée, ureuëng nyang galak keu ureuëng jak beuet. Abang nyoe hana geujak droe beuet. Nyang geujak gobnyan hana soe kira nafakah. Geuyue fokus adék bak dayah. Droe dék jak beuet, bah bang nyang mita nafakah. Neubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala sadum deungon adék nyang jak beuet. Lheueh keujadian nyan mak, geubeudôh ureuëng agam teuseubut bagaih-bagaih geujak bak sidroe ulama, min kibaril ulama, salah sidroe ulama nyang na di nanggroe Damaskus teuseubut. Neujak ceurita teuk keujadian nyan bak ulama nyan. Lheueh geuceurita nyan geutanyong lé ulama nyan, "Cuman peue tujuan gata uroe nyoe?" "Ilôn, lôn kujak beuet cit." Watée nyan umu awaknyan 45 ataupun 50. Jak mondok lam dayah. Watée nyan geubuka hidayah lé Allah Subhanahu wa Taala deungon keujadian bak dua droe manyét nyan. Sehingga singkat ceurita teupeugah, ureuëng agam teuseubut jeuet keu salah satu ulama, ulama besar nyang ada di nanggroe Damaskus. Soe nan gobnyan? Yaitu Syekh Abdurrahman Al-Haffar. Aneuk gobnyan, syedara-syedara gobnyan, lheueh keujadian nyan mandum jak duek bak dayah. Mandum jeuet keu ulama-ulama besar. 45 thon jak mondok bak dayah. Geutanyoe watée ka SMA ka hana tajak beuet lé. Meujak beuet malam tadi. Kan jiôh that perbandingan ngon geutanyoe. Na jiôh, mak? Oi, mak, na jiôh? Jak beuet, mak. Bék piôh-piôh, jak beuet. Lom peugah, mak. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah majelis ilmu yang dimuliakan oleh Allah. Ka lheueh lé geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan teumasok geutanyoe teungku dalam salah sidroe ureuëng nyang geuhitong ureuëng lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untuk sempurna pahala geutanyoe mak, bék beu-e-beu-e lé geutanyoe tameuseulaweuet keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabab tameuseulaweuet keupada Rasulullah, peugah lam kitab, masôk lam kitab Tanqihul Qaul, sekalipun tameuseulaweuet keupada Rasulullah, ata seubahagian sahabat jitanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, beutôi bahwa Allah Taala geumeuseulaweuet keupada ureuëng nyang meuseulaweuet keupada gata sigoe, Allah Taala eunteuk akan geumeuseulaweuet keupada ureuëng nyan 10 goe?" Meunan geutanyong lé seubahagian sahabat bak Rasulullah. Nyoe kheun Rasulullah, geutanyong lom lé para sahabat. Nyan geumeuseulaweuet lé Allah Subhanahu wa Taala keu ureuëng teuseubut, ureuëng teuseubut óh watée geumeuseulaweuet keu droeneuh, ya Rasulullah, peue lam keuadaan hadir kalbi ataupun lam keuadaan lalai? Neujaweueb lé Rasulullah, boh hadir kalbi, boh lam keuadaan lalai, sigoe dimeuseulaweuet keu lôn, kheun Rasulullah, Allah Taala 10 goe geumeuseulaweuet keu ureuëng nyan. Óh lheueh nyan neutamah lé Rasulullah, "Meunyoe andai kata óh watée dimeuseulaweuet keu lôn," kheun Rasulullah, "dalam keuadaan hadir kalbi, dalam keuadaan tabahhur fil makna, menghadirkan makna, khusyuk lé geutanyoe kon ria, nyan hana soe tudum geubri pahala keucuali Allah Subhanahu wa Taala." "La ya'lamu qadra dzalik illallah," peugah lam kitab. Hana soe tudum padub geubri kadar bandingan keupada ureuëng teuseubut keucuali Allah Subhanahu wa Taala. Luar biasa. Teutapi meunyoe geutanyoe seumpat tuwoe bak tameuseulaweuet keupada Allah Taala, seumpat tuwoe bak tameuseulaweuet keupada Allah Subhanahu wa Taala, hati-hati mak. Karena Rasulullah jeulaih neupeugah lam saboh hadis, "Man nasiya salata alayya," soe-soe mantong nyang tuwoe dimeuseulaweuet keu lôn, kheun Rasulullah, "faqad akhta'a tariqal jannah," ketahuilah ureuëng tersebut akan salah jalan menuju kepada syurga. Tuwoe tameuseulaweuet keu lôn, kheun Rasulullah, beukateupeue ikah teungoh akan salah jalan óh watée kajak bak syurga. Maka jih bék tuwoe-tuwoe tameuseulaweuet keupada Rasulullah. Sekurang-kurangnya lam seumbahyang geutanyoe na tameuseulaweuet keupada Rasulullah. Berarti meunyoe hana seumbahyang, hana meuseulaweuet. Habéh meukat. Nyoe na umu mantong meuseulaweuet teuma, nyoe na umu mantong seumayang teuma. Qadha teuma seumayang-seumayang nyang ka tinggai. Qadha teuma. Meuhan salah jalan teungoh watée meunuju syeuruga. Salah jalan bak tajak bak syeuruga, ho rhot geutanyoe mak. Lam nuraka hana teumpat nyang keu lhée Teungku sideh uroe akhirat. Meunyoe han lam syeuruga, keudeh lam nuraka. Bék tuwoe-tuwoe. Nyan tuwoe pakriban Teungku? Neusyarah hadis nyan di dalam kitab neupeugah, tuwoe seucara sengaja. Tuwoe seucara sengaja. Cit takoh han tameuseulaweuet keupada Rasulullah. Nyan keutahuilah, faqad akhta'a tariqal jannah. Han deuh jalan tamong lam syeuruga. Teutapi meunyoe tuwoe memang tuwoe, kon tuwoe tasengaja, nyan geupeugah lé Rasulullah, han salah ureuëng teuseubut watée meunuju jalan keupada syeuruga. Mudah-mudahan mak, ilôn ka hék ureuëng droe lagée pih ka glak. Nyoe. Ha? Ilôn hék meuputeran su deh. Sabab kupi meurukok Surya bak habéh su tu. Lôn tuan rasa ka jeuet 'oh noe mak, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meuah. Ka sijeuem leubeh bacut ka jeuet. Pat-pat na salah, keujanggalan gasa haba ulôn tuan mak. Maklum ulôn ureuëng Montasi. Kamoe kayém meumarit lagée crah meunan beukah. Nyan na teupéh até, teusinggung peurasaan. Lôn tuan lakée meuah beurayeuk-rayeuk that-that. Bék sampai eunteuk peupisahan geutanyoe meuninggalkan titik-titik desya keupada ulôn tuan. Singoh ataupun lusa kadang ulôn tuan ka lôn woe teuma keudeh. Hana seumpat lé meureumpok ngon ureuëng droe, paksa lôn tuan lakée meuah. Bék sampai 'oh uroe dudoe dalée luwa teutap-teutap bak geuchik, ho ka bak geuchik, nyoe pih ka keudeh. Nyang pat lagoe, ka salah tekan goe. Kon gadôh rupa jih meutamah toe. Lakée meuah bak geuchik boh. Teungoh lakée meuah, teungoh meureusa bak geuchik. Neupeumeu'ah mak. Ka neupeumeu'ah mak? Alhamdulillah. Nyoe keuh mantong gurée-gurée lôn nyang jeuet ulôn tuan sampaikan, leubeh dan kureueng ulôn tuan lakée meu'ah. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa akan geubacakan lé gurée geutanyoe Teungku itu. Kepada Teungku kamoe persilahkan dengan segala hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari sama-sama tanyoe talôn jaroe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma la tusallit alaina bidzunubina man la yakhafuka. Karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma ij'al akhira kalamina 'inda intihai ajalina minad dunya biqauli la ilaha illallah. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi waftah alaina bi ma'rifatil ilmi wa hassin akhlaqana bil hilmi wa sahhil lana abwaba fadlika wansyur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma jahilna min 'ulumika wa dzakkirna ma nasina min 'ulumika ya rabbal alamin. Allahumma iftah alaina abwabal 'ulumi wal fuhumi wansyur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa 'amalin la yurfa' wa du'ain la yusma' wa na'udzubika minal mustadrajin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. يا ربي صل عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلى الله وسلم على النبي.